Tuni takin ah dotna tam kei in ah giat, dotna giat om in ah tua teng hi in cin hih dotna sungah pat in zong dena, U Lian in ah hong gen khit pawlkhat om in ah ahi zongin ah, hong dongte in ah sim kha leng deih ding uh ahih manin amau i lungkimna ci ding hiam, ahih kei leh zong, U Lian in ah aman hong gen pen om leh zong ama thu hi in cin. Hehpihna tawh, mai mah hong dim thei leh ding in ah um ing. Mai. Dotna khatna ah Pu Gin Kam Lian aw, Zogam ah, mi tampite in thau tawi ding hoih sa mahmah a, nang ngaihsutna ah hoih na sak leh hoih na sakna thu, hoih na sak kei leh hoih na sak lohna thu hehpihna tawh nong gen thei dia? Tua tawh kisai in ah kei Zomi party khat ah om ka hih manin ah ZNC, ZCD policy pen non-violence movement hi in ah thau lui thau tong kiphut phut hi. Tua in ah hoihsak hoihsak lo thu bel Zomi party policy a om lo ahih manin, hoihsak le hoihsak lo vai pen hong gen dah mai ning. Tua ciangin Lai Siangtho sungah zong namsau tawi le namsau a si ding ci Topa Jesu kammal mah kiphut phut ahih manin thau lui thau tong tawi pen thu khat dan a pakin a tawpna tua tawh khensat zo lo hi ci kei muhna hi. Tua ciangin thau tawi manin zong a hangsan zong hi tuan kei, thau tawi loh manin zong a kimeidawi lo a ci zong hi tuan lo hi ci tua hong bel a pung ei lungdam ei. Lungkim hia? Lungkim hia? Nihna, gentehna Zogam ah tualgal hong om zenzen leh ZCD party in kiginkholhna ding vaihawmna na nei khin ta uh hiam? Tu lianin bel i ci mai leng kumpi hoih ta kei leh no lamdang le rule of law ci ding upadi sumozi khat om sam ahih ciangin tua bang kitak tungin um keng. Tua ciang off record ci mai ning na suak hi keng la. Saklam ah zong i sanggamte ZRA le Chin Zomi galkap om a, amau zong minam veina tawh phuan ahih manin i minam bei ding zah dong hi leh i gam a kibat lo a, a Zomi a kigawm hi man amau zong hong mawk om lo ding cih kei lametna hi. Thumna, Topa thupha tawh i geelna tangtung hi, i geelna tangtung hi leh Zogam makai dingin kimuanna na nei uh hiam? Gentehna Zogam thukhun ding pilna, zato, sumbawlna lam cihte ading geelkholhna na nei khin ta uh hiam? Tua pen tu ciangciang khatna gam khat ah hih central government ci mai ni. I local a federal government maw. Tua a gam bup a zat ding constitution ci thugui letpi hong thupi masa in cin. A state government te leuleu pen tua central government i constitution zui a kigelh thei panin ah, ei a zong dena i gengen i penlung thukhimna i cici, i penlung thukhimna federal zui nen i photphot le a state level a zong state government te a ding constitution pen i tampi tak hoih lo ding a tua pilna sa i zong zato khong pen khantohna pen a tua constitution zui a hong pial ding hi ci tua i hong dawng nuam ing. Nihna, a zenzenin mipi in ZCD party hi lo party dang khat tawh lametna nei zaw hileh lungsim siangtho takin na ap zo uh diam? Amau mipi in khen, tua bel mipi khensat dingin tua ding ka cih ciang mipi in pen party in policy a neih mah banga biakna in zong doctrine nei ci mai ni, eite Christian tamzaw manin ah tua amau san theih penpen party policy zuih ding amau khensat dingin ah ko tua cih ding cih ding bel khensat theihna om tuan kei. Tel tel a guai. Kitel hia, nokten tua tawh kisai gen pen tel hia, nei maw nei lo? Oi maw. Tua leh dotna ngana ah, U Lian aw, Facebook sung ah thau tawi veva ve cin Zomite thau tawi ding na deihsak hiam? Tua bel hi a Zomi nam bup hanthawn nai kei na. Hia North Carolina New Bern ah ka hawh leh ka tupa in thau 11 na nei na. Gamlak a pai in lui tum hi ta, tua tum ngeingai in tua a na zai uh a na ten kha in mu ne. Dotna gukna, ZCD in Zogam ah me ngah le uh cin bang sem masa ding na hi uh hiam? Tu lianin sep masak ding pen 15 kum kitel bang ciangin a constitution hi thu hi letpi kilai zo nai lo ding ciangin a federal union a suah theih nading kibulphuh kisem veve ding hi ci tua hi pah mai. Dotna sagihna, U Lian aw, India gam a om Zomite le Kawlgam a om Zomite mailam ah kihawm thei dingin na um hiam? Nikum in zong Lamka Zomi Tadwal Convention om in a, ZCD pan zong President pu le EC te nih pai maw. In a, tua ciang sak lam a om ei mi teng zong ei dan mah pau le ham minam na sa mawk in a, nam kua kigawm Zomi Council a cih tun kiptakin na nei in a, ei lam zong hi Zomi party zong Zomi innkuan tuamtuam om hi manin mailam a bel i gam a kibat lo hang a Zomi a i lungtang a kigawm khin hi. I gam kigawm theih nading le gam khat suah theihna man Pasian ngaihsutna khat om ve maw? Tua leh kigawm lian ding cih pen gen gen lian ding cih. Ama i tun na nak sem khawmkhawm hi ta hi ci mai leng tun a sawt lo in a sak lam a i mi teng in a gentehna bang i Vaiphei ahi leh a Vaiphei aw kaih tawh la sa pah ding. Mizo ahi leh Mizo pau a sa ding. Mal ahi leh Mal pau tawh la sa ding tua bawlbawl hi na. Ei lam pan zong hong sam ding ci ve. September kha ve maw. Ei pau tak a sa ding. Hih teng Zomi hi ci mi tel thei ding khat kawm ven. A kigawmgawm ta in ngaihsun. Dotna giatna, Zomite khantohna dingin bang semin bangci leng hoih na sa hiam? Khatna bel a nungta Pasian maliang Pasian thu i vaite a ding thupi pen sa hi. En bang vai se bang Pasian thu kum te piang thei lo maw. Nihna, i minam bup kipumkhat dingin a mailam kipumkhat a i kalsuan thei ding tua i sep pak thei ding tua om tua lo sem khop ngeingai ni ci om thei nai lo ci mai ni maw. Kitel dia. A kitel hia ci. A dong kua hia? Tel maw. Tua leh kuana. Pu Kam Lian aw, Zomite federal suak leng kum bangzah sungin i Zogam Lusei gam ciang bek i bang zo diam? Kawlgam bup federal union takin ding leng i khantohna pen manlang mahmah lel hi. Ka ci ciang tun i gam bang tawm khat policy kikhel lo, condition kikhel ci leng khantohna tampi tak i gam ei le ei hiang khangto zuai ciang zakai lo ding maw. Ci kum 10 sung peuhmah Mizo gam pha lo ni ci kei lam hi. Lo, la sak puang, nang la na sak ngam dia lo, nang ka jing ka pe ni. Khat hong sak puang, sak ngam dia.